Faidi hingke tongte kaisa kothoma salaipirano kothoma angka ninang baidi nangni omo number 3 part number 3 ringnai borok jekhano je talukdar thiman jagani rang talang thangbai pekha matrano te kaisa jagao borok thangui uri sogi lekya jaga belai gwnang ni nogo thangnai sogikya tei aro muni naraknani borok manjayeng tongmo jora tai borok kunui thangnai sogui mabai je kotor talukdar saka bono norok kunui muni tongnani hingkangke khorang noni no narak mano tamo khe masa tulisi tima lunai te khoroksa musuk gai masa mamariknai hinai saka tai borok kunui no I aw hinai gosika gosi payment porong kan horengka sakha nangka thulagraka tai nino phungai porong jimikes borongni samung jeng sinai tai thulaitoi salaikya yar nungba musuk murgui sidi masa seba angba tulisi tilusinu kunui samunglai klai ni muni laitigraka tulisi tiluna busukba balting thaise lurikhe nongkha berai tongmangkha te khoroksa musuk murgna hingke bo tamba gai masa sebla aw bangba phiyogui no sumui tamui no rjabui tongmanbla wngti ukha kubui no tainje no tola kosika aikha hingke no janija samungja baklaijak khlainani thangka khoroksa ke tulisi tilukha te khoroksa hingke musuk murgnani thangka tai tulisi tilunai hingke sike lusin luinai tui phunangui malia tulisiwo jeno luo jeno chrat chratani thango lusini luise bo lubai liya haino 3 bai 12 bai rekaka podre pothaikya topunse lubai malia bo hopung sapung kha tai te khoroksa musuk murgnai gai masa tui murgna thanai hingke rifrigmang no sal sul thangbaioi asake kharkara gaske bogiliya gai sal sul thangbaioi kuno mote nogo sapai mangka tai borok saringka thulaikya chai nungbaioi thulaiborok no sungka yar nungle musuk murgna thangmaba aram wngkhana hinai bahai nungle murgna thangmani ni singkang kano bini yar salak yognani bagui yar angba tamo gai masa phiyogui nai basi tamui sumui tamui nai aram ko phagyata ni saka lokate masa yar bono hani hai singuka yar nungla tulisi tilumala bahingka sala ni singkang kano bobo sati uka tulisi tiluna ba tamo balting thaise lui rekheno aram ke berai tongkha tangba ni saka ari yar hingke jono waisa slaini lene khana nang musuk murgui sidi ang tulisi tilusina kunui slai goi slai nyalaikya goi slai nyalai mani poreng kano janija samungja tainjina aikya khlailainyang chenglainyai damiri murgna thangka aramanga no bulahani phiyogiri mani no bobo rifrigui kul palia bobo haino yang te khoroksa bini yar tulisi tilunai hingke balting thaise ke nonga nubla antrinyai balting thaise phainai luphai mase rano bar mana kha podre to phono se phanangbai malia hanya hai horong uka sapailai uka bor kising kuma yar nung bano ba thokor kabule hingke bobo honoka yar nung bano thokor kabule tulisi tilumaba markheno tuisi nangplaya bole te khoroksa sauka yar damiri nuba phiyog sini phiyogoi ri rejakha angba sumui tamna nai tongjaka
kharlangmani rifirng sal thangka bolai hingke borok ni wansok laikia yar seng omoni upai omoni kaisa buddhi seng tam khlaiman naine borok ni wansok laikia hajingke yar o gai bogili botangna se khar bono phalai rohlanya hananyai salaikia phalnani buddhi ke bahai beparino phalai rohopuno moso khitum tansuma kalangna hinne ma salanya hingke kobi kumunyo bepari phaikya marna talamani jagate hingkeno a mosono phalai rohoka tai moso khitum tansunya raka moso khitum tansunya raka hingkano borok buddhi karimani moteno khaikya a moso khitumno hawake phobiri rekha hawako phobiri puro hingkano a khitumno romonye bosoton ma haike siri khogoi tongkha moso habisingo hapka hananya boi joto dol khachiklai kubuino nanya phailekya dol phairomoi soton laikya sohoinai klailekya aborka tamo wansolaikya musuka habisingo hapthangka khitumka soitorokha hanai yoglai pelekya talukdar manikha wana jakha tamong maklaikya abo musuba habisingo hap hanai bono kuno sanani sujog kringma bai borahani hai thulaiuka thulakya hangkano wansolaiuka tulisini khobor yar o tulisio ba tangya setilusin litui nangyangkha hari hora basalai khurinya lesinai hinai borok khurinya lekya hora kebo kri jorabo khurinya lekya hangkano a tulisia phango rangsak mangsire kaba makha mangkha tai borok rangsak talanggei aroni kharlai thanglaiya phajingke omono part number 3 jotikeno ma tonlaiyunai tekaisia part number 4 tubulaiयै singo kothomano chenglaiphirano tai borok tekaisia kothomao hungkangke kising kumar rangsak baglanyani seklanyani chenglainyai asuk sawino norani kothomano khana tokjabai kena tai comment like subscribe tai bell icon khanya bagi tapok jotono na hambai